Johana muryango wa 3. Kuzhalwa kahi za Roho. Bai kwereko mut'u mumwenga aifwaye Nikodemu. Nikodemu were ni kilongozi wa Ayahudi ariyekala kahi za chama cha Mafarisayo. Siku mwenga wakwenda kwa Jesu na usiku, achendamwamba, "Rabi, hunamanya kukala u mwalimu ariyehumwa ni Mulungu, mana k'akuna adimaye kuhenda ii miujiza uihendayo hasiho Mulungu kukala hamwenga naye." Jesu akimwamba, "Ninakwambira ujeri wenye, mut'u asihozhalwa lwa hiri, k'adima kuona uthawali wa Mulungu." Nikodemu akiuza akiamba, "Mut'u adimadze kuzhalwa kaheri kala adzakala muthumia? Vidze anadima kwangira kaheri ndanini mwa mameye akazhalwa?" Jesu akimwamba, "Ninakwambira ujeri wenye, mut'u asihozhalwa na madzi na Roho, k'adima kwangira uthawali wa Mulungu. Kizhalwacho ni mwiri ni mwiri, na kizhalwacho ni Roho ni roho. Usangalale kwa nindizhonena kwamba, suthi muzhalwe lwa hiri. Lola, p'eho nikuvuma kokosi ihendzako. Unadima kuisikira ivumako, ela k'udima kumanya ilako hedu yendako. Bai ndo virizho na kila mut'u azhalwaye ni Roho." Nikodemu akiamba, "Maut'u gano ganadima kukaladze?" Jesu akiamba, "U mwalimu wa Iziraeli, ela ko maut'u gaga k'ugamanya? Ninakwambira ujeri, unanena ugamanyago, na unamboza ushahidhi wa urigogaona, ela hatha mwenga na vizho, ninwi at'u k'amukubali ushahidhi wehu. Nidzamwambira maut'u gaga urumwenguni, na k'amukuluhira. Vidze ela ni mundakuluhira nikimwambira maut'u ga mulunguni? K'akuna mut'u ariyekwenda mulunguni, asikukala iye ariyethima kula mulunguni, ambaye ni Mwana wa Mudamu. Here Musa arizhonula ye nyoka wa ng'andu ko nyika, ndizho Mwana wa Mudamu arizho suthi anulwe, kwamba kila mut'u amukuluhiraye akale na uzima wa kare na kare. Kwa mana Mulungu wahendza urumwengu uzhomu, hatha akimulazha Mwanawe wa h'akeye, ili kila amukuluhiraye asingamike, ela akale na uzima wa kare na kare. Mulungu k'amuhumire Mwanawe urumwenguni ili adze auhukumu, ela auokole kukira kwa iye.